Hello, sopite. Tuni nikhon damdoi, thinglhang damdoi khat ana ve kit u hitin. Hiche hile, ahe jong um maithei, ahelou jong um maithei ahin. Dahding akiti in. Hiche jong hi hile gamla, naphung, kohkah ti ho, hampa lah ho a, aumna pen chet hi akihe dih ji pon. Hiche hi, hiche dahding hi gilpi nat ti ding ham, ahilouleh sung nat, sung le lai nat ho ti ho, chule numei naobu na kiti ho jong adam e, ahilouleh apha e ti chu ahin. Chule accident ahilouleh maha pu ho, kikhuina ho, akeh ana asa ti ho jong, hiche ho jong chu apha e atiuvin, gamla kichena, jou mun dung, gam kivana dunga hi tampi hi phat masa ho jong nakimu jin, kei hin 10 val ho hitan ti kaneh doh. Hiche hile aneo loi hitan. Len tahtah jong imu muna ahi ti a chu kine chop chop jeng ahin. Hiche hi, hiche jong hi imu muna a kine a damdoi phatah ahi a chu, eima sung le lai thenna ding ahilouleh kivenna ding ti ho a jong chu hin kine ji a, hin kival ji ahin. Hiche hi aneh dan jong hi ahah behseh pon. Aneh dan ho jong chu hung kivetsah u hitin. Hiche hi ahile dahding. Phatah in naveuvin lang, koi tabang khat gamla, in mun dung ho a jong um ji ahin, in vel dung ho a jong. Ikilah uva dammona nei sese hi jongle, neh a ahile chun tahsa a damna ding, apha ding, hatna ding ahi phot le chun, hitia man bei a kimu ho hi nehmo ahipoi. Vot toh jong akilouvin. Hiche ken 10 val kaneh doh hitai, gam kavana, lou mun ho dunga, kanatohna ho dunga, kamu muna a chu hiti hi kaneh thuthu jeng ahi. Mi tampi ane ngapcha lou um jin. Ahijongle, mohseh a damdoi kimu ahilouleh min ahol gunset ho chu in imu a ahile, man bai tah a ti a chu, aman umlouva kiti a kine ji, hiche hi atolang ahin, hiche hi apan gom tabang ahin, hiche hi ikoi sotna ahile, apan hilai ho ahi tua jong hi man chehna ahitan. Ga kisei kit le, hiche hi khatvei aletna le hiche sanga jat ni, jat thum ti ho langa len hinte. Hichu kaneh gamla a kamu a, kaval le, kaval lel khe jeng laiya apan agom ti di pa hi hung doh. Ahi jeh a chu kival lut vah theilou, kaboi khe jeng. Hiche le atolang ahin. Hiche alulang ahin, alulang hi iti hitam, jotna ham iti ham. Hiche hi neocha bou ahi. Hiche hi numei naobuna ho ahilouleh, gilpi, sung damlou ho. Seiji bang uva chu ei jong akilop ji jeh a chu neh lou neh ma ti chu thao ho ahilouleh neh thei ho, ipi pi sa ho kiha neh ahi jeh a chu kamu muna a hiche hi sung asuhtheng jongle ti a chu kaneh ji ahi. Phatah in naveuvin lang hiche hi. Aneh dan jong chu hin kivetsah ute hile. Hiche hi ahitai, hiche hi neocha khat bou ahi. Neo a neo ahi. Hiche hi tui a hi ga sop ngim ding tilouleh sei bang uva chu apan, agom ti ding ham, anal hung doh ahi jeh a chu val hahsa ji ahin. Hiche a chu tui a hitia hi lhao ngim ding. Ga lhao ngim le ti hitan. Lou chang ho ineh bang uva khu ga neh jeng thei. Ti hi koi a ival lut le jeng. Aneh hah poi. Gamla dunga bon tui umlouna a kamu ahile hitia hi kaval jeng. Tahsa dam theina di ho mo a kimu ho chu. Mi tampin sei bang uva chu Mahapu ahilouleh kisukha kitong hon jong ahol hol jiu tila chu, kamu kom le khat khat kapeh jong um jin ahivanga chu atamjo a ken kaneh ji, kaval ji ahi. Hiche thinglhang damdoi ho, eiho thinglhang gamsunga imu ho chu, aphachom di ho chu, tahsa dam theina di ho chu iga bol a, ineh a, hitia chu imuna a, iga manchah le eiho dinga jong chu aphachom e ti ahi. Chan chung hi tante.